venián d'escodre al vilatge costat, que s'apèla Lo Boscal, e s'anèron metre a quatre camises, e i a un parelh que se chèron pel camin, e pleat dins un lençòl blanc, e n'i aviá quauque autre que aviá alucat una gròssa candèla, e los autres avián metut de cadenas al torn del còl, e quand lo vegèron arribar, se metèron a brandir las cadenas. E ben, acceptarà-me'n pauc que aquel ser, e ben, excusatz-me de l'expression, mès ne caguèt tornamai a las calças. La paur lo sasièt. Vos rendètz compte, veire de tipes chauts per la rota, sabián pas de qu'èra aquò, eh? E de candèlas alucadas, eh? E ieu a lor plaça auriá fach parelh, eh? Certanament.